William Koba Maiko, Briscano Yominto, Echumuya Yamotore, Saint Ponvesi, Igo Ajitegoche project ye Kanisa, Ajakolema, since I come Chiamarova, Kiagara Asa Atigarite Uchakuko Agachakukora. Honorende, Ekero Ajitokora, Bonaman Bituara Angeli Wunga, Ajitaka Sira Mogondo. Igorende Autorino Kumio Conene, Kiagara ase project no Saint Ponvesi, Kur Saint Ponvesi, Esenta Nemonga, Parishi, Ichironge. Igorende Tuanyo Rogo Kumio Conene, Kiagara Elianza Lina, Kiagara Mong, Rengo Boko Semio Conene, ase Echumuye ito, na se center. Tuende asoyonde. Na inche nkoro kwa anake dogali ose Yakobo, Mogondo yugano yone, kanisa yachite ya Monga Catholic. Kanya kombo yang na bato bakong wetu ya Jesu kuru bakang kombo ye miaka 3 bono nabo kabono mambiang ko genda ndi tuba chinka bire ko genda ndi bo mungina ngo chikuri go chimo na re gente kira bukire Mogondo ya bete ringende mpaka ange irinde ndangangi kiya ekero na ikoro na nyano mungino yo ageta makomba birato no agwete nsemo na ataka komogoro kira kine kana chikumolie na nyoranga nchibika tingo nyara na rangiria bare go tori cha yangu angagwe karabacha tuko chukulire mungino tanya mungino ya kala kana nkala kwete paka atolete yagera natumana mangana gocha saba mu aba be pali simbara ngagu bacha gocha na bacha ko mo identify ngaya no mungina birisi katongi okorete kukwete bona no age serikali ya chire ya murusiria lakini gento nale gota bangeri ngumuntu ko kwikuru mo bere bobe tia kwebeteri kwenda gukora imirimo yenda saba nyagitari bagwadi basingangi benda gukora na inde in case nga turaba buya tumana na bachukuru kyabo na wono mungina buno yiga no mungino bata baka bachukuru kanga bare gocha gocha go tumu chukuru ya mukyala asati gate na sinini ache gukura na inde asayi no ina myaka yabo yesire kwera ichapo lende abangina lende bune engenchere bakwebeteri bakora emirimo lakini nere buya batara abanyagitari babatabise ngenje myaka yoniga amarwera achene chinda gatoko ne chingawo mongina Kiasa Maria también lo es marang, como que no quiere irungo, que me en casa brutesen, o yo sirete, no yo minto por cubrirse catón, por ver si tu mira ya banfas, no me sirikio y todo muya, cuando también está manera todo coleram, o me se mi muya, cuando tu año era amangana bana mambingo montonaro ukwere tomogondo, go ya nere distance korua bugo che se que no kiane. Asing en jotori aro musirikione na ikakominyo kabwango komorigeringa oyo ningo na nyaro na rusirete kono inde no gokumiga aki atarona ikana nyaro no yo minto birisika tongi okwete na inde ninko magande ke kore bwa ine distance go chwa ka bandonga minyoka go je mangana abere ge yo minto na sirete Mogondo kono karona chikobora boli na ibuga chete Mogondo saa 10 ya magoroba na ditwacha ko ibungo kure rende tuwake bikuro toko tomera banyene go chiwo ye kere ko gere distance nga minyoka go chango morore nyale bo minto kwereira na ya bantu bacha tuwa koraki tuwa sanga na burende tuere sanga ya ibumuna tuwa manyora kono rende ntore no go kumia
ase eng'encho ya oyominto atusireiri naende na omosemi konyare naende nero ogotosemi tokore iga na iga na iga naende na omoteri buna bono ngochi gotera twarenge Jumamosi amo nere bono twasiririe omonto ogochi gototerera tena ntobwati monto bono inde na ogokumi inche ase eng'encho ya oyominto birisika aywo naro nabwate nabo nkumete igo gaki bosemi ki obori oraro obosemi nabwo mbori ng'aki koigwete bobe egasi nabo ogotiga kwaragenda nyagitari kwarwariwa na echigasi rende ase emiaka eye yabeire emenge tokonya gocha mogondo ekero emiaka yaito yaetaniri ntori tobwate abachokoro totebi ng'aki genda ngokora egasi eye ya mogondo omochokoro ominyoka ogokorera buna intwe bono chinguru chiaerire na amarwaire atotorire bono egasi eywo nere natebe ng'aki abanto twakora egasi enge eri toranyare tokonyora.